Itu dong di Namrala dong hebat bahasa Inggris, beta akui dong. Di Namrala sana, di Rote sana. Apa, turis to. Tapi enak dengar dong pung bahasa Inggris logat Rote tu. Oh. Ko dong bagi sana, "Good morning, Mister Ray. Where are you going, Iana?" Dong hanya bilang, "Good morning, Mister Ray. What's your name, Iana?" "My name is Dani Manafei." Dong bahasa Inggris logat Rote, kawan. Batul. Ko dong mo bilang mo pi ini sakit sana, "Mister Ray, you sick, Iana, go to Kupang, go to hospital Siloam, ya." Itu ada tukang bakso yang di samping ini, rumah sakit tentara tu. Rumah sakit tentara tu ada satu. Itu dia lama dengan toko Sudimampir. Tapi dia Rote, we, dia su kaya. Su Rote le lama deng Cina to, bata putar tamba pelit, dia kaya. Dia jual bakso ma om, dia pung bemo su barapa banya. Nah, dia tu langganan deng beta to. Jadi kalo su lewat dia hanya dia, "Kaka Roman e." Beta bilang, "Mari sudah, te ini panas-panas ini." Beta bilang, "Wi, yese, doi taya, tadi so balaha de." Beta bilang apa lagi? Beta bilang, "Son jadi, doi son ada, besok sa." Balaha de itu beta tamba dari Inggris lai, dia son tau. Balaha de, besok hari sa. Balaha de. Deina. Doi taya, na tadadi so, doi taya, ada balaha de. Dia bilang, "Awi, mati ni ma, beta kamarin datang balaha, ini hari lai balaha, na kapan beli, awi?" Doi taya, na talalu. Ana TCD, iya, na talalu. "Mister Ray, you hungry?" Iya, na hopo ina tuak yang ini. Dong campur deng Rote deng Inggris deng mati. Pagi-pagi itu, ma memang dong bahasa Inggris.